Rutinitas ari ko dimulai manjamua kain dulu di halaman rumah, sasudah tu pindah ka ruang tangah, manyapu sampai ka teras, tarakhir masak gulai labu siam. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari, Bun. Alhamdulillah, cuaca pagi ko rancak, Bun. Cocok lah untuk awak manjamua kain. Kalau mode ko cuaca sampai siang mah, Bun, di sore hari alah kariang kain wak ko mah, bisa dilipek langsung. Padahal tadi kalam ari mah, Bun, lampia ka ujan labek, tapi tibo-tibo se tarang baliak, makonyo bagageh lah awak kalua, Bun, untuk manjamua kain. Sabalun kalua rumah ko, tadi lah banyak jo lah kegiatan awak, Bun, dari jago lalok mamasak nasi. Basambia lo sakali marandam kain ko, Bun, sudah tu lanjut mambuek sarapan untuk kami batigo. Karano Jio alun bisa makan padeh lai nak, Bun, jadi apo nan awak buek tu masih duo macam, yang ciek padeh, yang ciek indak. Salasai mambuek sarapan tadi tu kan, Bun, abang jo Jio nyo langsung makan, nah, awak lanjut nyuci kain awak randam tadi kan. Awak salasai manyuci, nak bujang pun alah siap makan, Bun. Jadi langsung se mandian kan, sudah mandi baru suruahnyo main samo ayahnyo lai, nan awak lanjut mangarajoan karajo awak. Sabagian urang mungkin ado mangecek, ibu rumah tangga ko lah nan paliang sanang iduiknyo di rumah-rumah se mah. Yo batua di rumah sajo, tapi kalau nak manggarik badan ibu rumah tangga ko untuak kain kumuah, piriang kumuah, nyo dak ka barasiah gai surang. Antah ka urang kayo, karajonyo scroll HP se nyo kan, karano ado yang manolong. Tapi kalau mode awak yang kismin ko, tantu awak yang mangarajoan sadoalahnyo nak, Bun. Oke, singkek carito, ko alah di dapua yo, Bun. Jadi hari kini awak masak gulai japuik. Pas abang makan jo gulai ko nak, Bun, lamak kato abang, Bun, batambuah-tambuahnyo. Biasonyo kan awak buek sayua bening so nak, Bun, jadi sasakali awak buek santan mode ko lamak kironyo, Bun, apolagi awak agiah lo talua ciek kan. Sasudah tu awak buek lo lah tribol, Bun, untuk pelengkapnyo.